Izindaba ezingezinhle kubathengi zithi sekuphinde kwenyuka futhi intengo yempahla ethengwayo yafinyelela ku7.1 wamaphesenti phakathi kaNhlolanja noNdasa walonyaka. Ukuzwa kabanzi ngalokhu sixhumana noSomnotho uXhanti Payi. Asikubingelele sikwamukele eSomnotho ezindabeni zehora lesikhombisa. Siyabulela msakazi sibulise nababukeli. Imininingwane ekhishwe iStats SA ithi izinga lokwenyuka kwentengo yokudla lifinyelele ku14.4 wamaphesenti. Intengo yesinkwa yona yenyuka ngo20 wamaphesenti. Ingabe umthengi bakithi uzokuthola kodwa ukuphumula maduze ngathi nje isimo siya ngokuba bucayi. Msakazi bekuthemba lokho ngathi izinto zabangconwana but kuyabonakala uba kusenzima kakhulu ikakhulu kuba sisazi uba apha eSouth Africa asikhulisi ingqolowa kanye nento ekuthiwa iwheat esincedisayo ekwenzeni isonga nezinye ke imveliso esingenazo eMzantsi Afrika njenge-oil. So izinto zihamba zonke msakazi njengoba sisibonile uba bayatsho kwakhona nabo uba enye into enyukileyo yi-transport nayo ethi ibe nomthelele kumaxabiso okudla nezinye izinto esithi sizithenge. Somnotho kahle nje yini imbangela enkulu yokukhuphuka kwentengo yokudla futhi abathengi basangalindela yini ukuthi kwehle amandla emali? Msasazi kuhla kwamandla emali ayinto ezawuthi ibe ngcono ngoba once sinyuke apho sithi inflation ithi yanyuka ayide ithi ke ngemva kuba ihlile yona amandla emali aphinda abuyele apho bekhona. Into edla ngokuncedisa kakhulu ukuthi kuye kube ngcono mhlawumbe indlela abantu abenza ngayo mhlawumbe kuba kunyuke i-income njalo njalo. Ibonakalayo uba eyona nto isibethe kakhulu apha kumaxabiso okutya kuba sisuka kwixesha elibi kumafama. Amafama apho besuka khona ayengxaki lento kuthiwa ngu-El Nino uba khange bafumane imvula eyaneleyo njalo njalo. So le nto yabetha abafama ukuthi bangakwazi ukukhiqiza ngohlobo abadla ngokwenza ngalo kweminye iminyaka. Kuyabonakala msasazi ngathi ke ngoku ngendlela benze ngayo kule season siphuma kuyo ingathi ke kabathi kuye kwangconwana into ezawuthi ke mhlawumbe msasazi unyaka nguye ehamba abantu bevuna loo nto idifikelele ekuncediseni amaxabiso okutya mhlawumbe ukuthi ade ehle. Somnotho ingabe uhlelo lokucisha ugesi lwe-Eskom lunamuphi lona umthelela ke kuyo intengo yempahla ethengwa noMnotho wezwe? Sasa linemthelelo omkhulu kakhulu ngoba kaloku siyazi uba amafama ukuze abe ayakwazi utyala ayamanye azo mhlawumbe ukuthi bafikisele ukusebenzisa kwabo umbane xa belima into eye ithi ibabethu uba abade babe nawo umbane baphele mhlawumbe kufuneka umuntu ayozithengela i-generator athenge afakele i-diesel njalo njalo. Ezo zinto zibe nomthelele kwi-costs zabo okanye kwamaxabiso abo emveliso. So xa kuba njalo msasazi la maxabiso aye bawagqithisele kuthi thina abathengi kuba lokhu nabo benyanzelekile uba abenze njalo. So eyona nto into yombane nayo ibe namthelela kakhulu. Sibonga kakhulu Somnotho ukuthi ube nathi namhlanje kusihla ube nobusuku obuhle. Lowo ke mbukeli bekuSomnotho uXhanti Payi besixoxisana naye ngodaba lokwenyuka kwentengo yempahla ethengwayo kanye nokwenyuka kwentengo yokudla.